بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай ялсаманин хазалла дуьйцуш, ялсамани чохь долуш долу хьал дуьйцуш хьадогӀуш дара, ткъа вай даржанаш хьахдира, ялсамани чохь болуш болчу нехан лакхара даржанаш, юккъера даржанаш. Вай тахана ша ялсамани чохь долуш долу латта дац, оцу ялсамани чохь долуш долу латта хьахор ду вай, цу хьокъехь деана Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь хьадис ду, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ялсамани чу вигира боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша ялсамани чу вигира, فإذا فيها جنابذ اللؤلؤ, тӀаккха وإذا في ترابها المسك боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Ша ялсамани чу вигча, цу чохь гӀишлонаш яра боху луълуъах. Чекх са гуш болу хаза тӀулг буй, бриллианташ санна, жемчуг, бриллиант царах олу-кх иза. И хаза деза хила долу тӀулгаш дуй, куьзга санна долуш долу тӀулгаш, хаза тӀулгашах йина чохь гӀишлонаш яра боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فإذا ترابها المسك боху. И цу чохь долу латта дац, оцу латтаха мускус ду-кх, миск, мускус. Хаьа-кх вайна, хаза хьожа йогӀуш йолу Ӏитар ду-кх иза. И санна хаза хьожа йогӀуш латта дара боху цу чохь. ТӀаккха Муслим чохь далийна долу хьадис чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Сахьихь Муслим чохь деана хьадисехь Делан Элчано хӀун аьлла: هي, ша турбатах, оцу латтана хеттинчу хенахь, ялсамани чохь долуш долу латта дуй, латта тӀе ког боккхуш йолу меттиг. Цо элира боху: هي درمكة بيضاء, элира боху Делан Элчано. مسك خالص аьлла. درمكة بيضاء боху хӀун ду шуна аьлча, цхьа цӀенна хила долу дам дуй, масалан, дам санна, ло санна, кӀай долуш ду боху цу чуьра латта, боьха дац, хотта бац, цӀун яц боху ду иза. Латта Ӏаьржа дац, латта кӀай ду. Ткъа и кӀай хилар сов, и латтаха миск тоьхна хаза хьожа йогӀуш ду иза. Миск тоьхна хаза хьожа йогӀуш ду иза. Ткъа ша цунна бос кӀай бу, ткъа миск тоьхна хаза хьожа йогӀуш а ду и латта. ХӀинца хьаэцча лаьттара, хӀинца вай латта хьаэцча, хьожа яьккхича муха хир дара цунах? Хаза хьожа йогӀу цунах. Оцу латтана кӀай ду иза, боьха дац иза. ЦӀена ду иза. Иштта Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано аьллера боху, ша жуьгташка хоттур ду, церан жайни чохь ялсамани чуьра латта сенах ду аьлла, ша хоттур ду аьлла, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, шена хаьа иза кӀай долуш, дамах тера а долуш латта дуй аьлла. ТӀаккха цара элира боху Делан Элчано хеттича, иза кхузахь хаам бина цо, иза кӀай ду аьлла, дама санна ду аьлла. Ткъа цара элира боху: هي خبزة يا أبا القاسم аьлла. Шайн гергахь иза бепиг санна ду элира боху цара. Бепиг санна ду аьлла. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الخبز من الدرمك аьлла. Бепиг сенах деш ду аьлла, элира боху Делан Элчано. Бепиг дамах деш ма дуй. То есть цхьаъ ду иза. Церан источникаш чохь а Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцинарг цхьаъ ду иза. ТӀаккха бепиг муха ду хаьа-кх вайна, иза кӀай а долуш, тӀе таьӀча, бод санна иза, бод муха хир бара, иштта хаза ду иза, ялсамани чохь долуш долу латта. Иштта имам Ахьмада, Тирмизис деана долу хьадис чохь Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттира боху: «Я Расулаллах, адам сенах дина ду?» аьлла. Делан Элчано элира боху: «Хинах дина ду», аьлла. Хинах деш ду аьлла. ТӀаккха хинах долуш ду аьлла адам. قلنا الجنة ما بناؤها. Ткъа ялсамани чохь долуш долу гӀишлонашах лаьцна дийца аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдира боху вай, со гал ца ваьллина хьадис вай хьахадира. Ялсамани чохь йолуш йолу гӀишлонаш цхьа кибичка деший, цхьа кибичка детий йолуш ю, йист-йистехь вай юлуш йолу, масалан. Цу шинна юкъе хьокхуш йолу раствор ю, и латтош, кибичка латтош йолу хӀума, иза миск санна хаза хьожа йогӀуш ю, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وحصباؤها الدر. Ткъа ялсамани чохь долуш долу тӀулгаш эр ду-кх вай, лаьттахь хуьлуш долу тӀулгаш дуй. Уьш الدر والياقوت аьлла. Жемчугаш, бриллианташ царах хир ду, элира боху Делан Элчано. وتربتها الزعفران. ТӀаккха, амма ялсамани чохь долуш долу латта дуй, латта заъфаран ду, элира боху, заъфаран тоьхна ду, элира боху Делан Элчано. Заъфаран хӀун ду шуна аьлча, цхьа цӀе долуша, зезаг юкъера доккхуш долу, зезаги цхьа дог ду-кх иза. Иза заъфаран аьлча девзаш ду, шафран, вай маттахь шафран, гӀазкхийн маттахь шафран ду иза. Шафранна Иза цхьа цӀий а долуша, хӀума хазъеш тӀетухуш, куц деш тӀетухуш, йоаман куц деш тӀетухуш хӀума ю-кх иза. И добавка ю-кх иза. Иза иштта кечдина хир ду и бохург ду иза, хаздина хир ду иза. ТӀаккха иза цу тӀетухуш, оцу латтана тӀетухуш примесь ю-кх иза, можно сказать. ТӀаккха من يدخلها, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдерг хӀун ду кхузахь? Латта хаза хилар билгал ду-кх ялсамани чохь долуш долу. Латта цӀена а ду иза, кӀай ду иза, тӀаккха хаза хьожа йогӀуш ду иза, хаза хьожа йогӀуш хӀума тӀетоьхна а ду-кх иза. من يدخلها ينعم, элира боху Делан Элчано. Ялсамани чу кхаьчча волу сага ниӀматехь хир ву шуна, ولا يبأس, тӀаккха тишлуш, гӀеллуш хир вац шуна иза, ويخلد ولا يموت, чаккхе йоцуш хир ву шуна иза, цкъа а лийр а вац шуна иза, ولا يبلى ثيابهم, царна тӀехь долуш долу духар тишлуш хир дац шуна, ولا يفنى شبابهم, церан жималла дӀайолуш хир яц шуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь. Иза ялсамани чохь йолуш йолу, ялсамани чохь долуш долу латтана хьокъехь деанарг ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха юха татолаш, татолашах лаьцна хьахор ду вай. Татолаш вайн ма-хаарий, Дала Къуръан чохь дуккха а хьехина ду: «وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار», бохуш. Дуккха а аяташ чохь дийцина ду иза, кхаъ баккхахьа бусулбачу нахана, ийман диллина, дика Ӏамал еш хилла болчу нахана, царна татолаш хир ду алий дӀаала цаьрга, царна ялсаманаш хир ю алий дӀаала, бухахь дедда доьдучу татолаш долуш аьлла, Дала Къуръан чохь иштта хьехош ду-кх иза. «أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار». Царна хаам бе ахьа, царна ялсаманаш ю хьуна Ӏадн аьлла цӀе йолуш йолу, оцу бухахь дедда доьлхуш татолаш долуш аьлла, Дала Къуръан чохь иштта аяташ дуккха а ду. Ткъа татолаш хир долуш ду, вай цунах тешна ду ялсамани чохь. ТӀаккха вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу татолашах вай жимма кхетам хилийта, вай муха вай дуьйцуш долу хӀума, вайн хир долуш долу хӀума, яра ялсамани чохь хир долуш долу хӀуманаш хӀунда дийцина ду, вай цу хӀумане сатийсийта, вай цу хӀумане гӀертийта, вайна кхеташ долу хӀуманца масалш далош дийцина-кх вайна ялсамани чохь йолуш йолу хазалла. Ткъа ялсамани чохь йолуш йолу хазалла вай цхьа примерно представить дан, иштта цхьа жимма а вай кхетам хир болчу дийцина ду иза. Амма билгалла хӀинца Ибн Ӏаббасо боху, ялсамани чохь вайна хир ю аьлла йолу хӀуманаш вай дуьнен чохь девзаш долу хӀуманца вайца дийцина шуна, амма хьагича иза кхин а хазогӀа ду шуна. Хьагича кхин а хазогӀа ду шуна иза, вайна кхеталучу агӀор дийцина ду иза кху дуьнен чохь. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша стигала хьалаваьккхинчу хенахь шена гойтира боху, диъ татол гойтира шена боху, ша ослунгахь, ша хьакхоллачу хенахьа, ялсамани чохь кхоьллина хилла долу диъ татол гойтира шена боху. «نهران ظاهران ونهران باطنان», боху Делан Элчано. Шиъ вайна гуш дерг ду, шиъ гина доцург ду, элира боху Делан Элчано. И татолаш. «فقلت يا جبريل», ткъа ша Жибрилига элира боху, Жабраилига элира боху, Жабраил, ерш хӀун татолаш ду аьлла. Ткъа цо элира боху, и гуш доцуш долу шиъ, и шиъ ялсамани чуьра ши татол ду элира боху, а гуш долуш долу шиъ, и шиъ Нилли Фуратти ду элира боху Жабраилс. Нилли Фуратти. Нил Египтехь, оцу Африкехь доьдуш долу доккха татол ду. Фурат Турцера дӀадоладелла, оцу юкъахула, Сири, Ирак, цу юкъахула дӀадоьдуш дерг ду. Иза Фурат олуш долу шиъ, и шиъ цушне цӀе тоьхна-кх ялсамани чуьра ши татол ду аьлла. Ялсамани чуьра ши татол ду аьлла. ТӀаккха Анас ибн Малико дийцина иштта хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «رفعت لي السدرة», аьлла, и сидрат олуш долу дитт гойтира шена боху Дала хьехина долу. «فإذا أربعة أنهار», тӀаккха оцу сидрат тӀера дӀадолалуш диъ татол дара боху Делан Элчано. ХӀинца вай дийцина долу, и гуш дерг, и гуш доцург аьлла, иза сидрат тӀера охьадолалуш ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду. ТӀаккха кхечу риваят чохь, Сахьихь Муслим чохь деана, кхин шиъ, Сайхьани, Жайхьани олуш долу ши татол а хьахдина, уьш Сайхьани, Жайхьани, Фурати, Нилли, уьш ялсаман чуьра татолаш ду шуна аьлла. ТӀаккха Сайхьани, Жайхьани уьш Таджикистан, Узбекистан, оцу Азехь долуш ши татол ду. Оцу Туркменистан, оцу юкъахь ду-кх уьш. И пачхьалкхаш лоцуш татолаш ду уьш. ТӀаккха Ӏелимнаха цунна тида мо тидина и къамел, цхьаболчара аьлла, и долалучу хенахь цунна источник, первоисточника, ялсаман чуьра хьан ю аьлла церан. ХӀинца, масалан, адам муха ду, хӀинца адам Дала ялсаман чохь, масалан, ялсаманан кхоьллина-кх Адам. Ткъа цу чуьра араваьккхина-кх иза. Ша первоисточник адамийн, иза ялсамани ю, иштта церан оцу татолаши долалуш йолу меттиг а ялсаман чуьра ю аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Цхьаболчара хӀун аьлла, цунна маьӀна вайна хууш дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, хаам бина ду, цунна тафсир вайна хууш дац аьлла. Цхьаболчара хӀун аьлла, оцу татолаши беркат дукха доккха долуша, цара масайтта миллион, масайтта миллион адаманна цара дахар дахьун дера, оцу масайтта миллион, масайтта, хӀинца тахана масайтта пачхьалкх эр ду-кх вай цунах. Масалан, Нил йиъ-пхиъ пачхьалкхана дахар латтош ду. Иштта Фурат, масалан, масайтта пачхьалкх юкъахь ду. Иштта Сайхьан, Жайхьан масайтта пачхьалкхана дахар латтош ду. ТӀаккха татол вайна ма хаари, татол дахар ма дуй, хӀунда аьлча и хи цӀена хи ду иза, дуьра хи дац иза. ТӀаккха цо, масалан, хӀинца Африкехь ма инзаре чӀогӀа адам ма цунах гӀуьртина ду оцу Нилах, масалан. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха цара дахьаш дерг дахар долу дела иза цунна дазалла доккха долу дела, Дала иштта даздина боху иза цунна, ялсамана татол ду аьлла. Иштта Ӏеламнаха хьехина. А вай дийца лууш дерг хӀун дара, ша ялсаман чохь татол хиг хилар. ТӀаккха татолаш ду элира вай. Масалан, царах ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина хилла Кавсар. Кавсар, «Инна аӀтайнакал кавсар», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, оха хьуна Кавсар деллера. И Кавсар Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, гойтина хилла ду. И татол сийлахьчу АллахӀ Дала гойтина хилла ду Бухари чохь деана хьадис чохь: «Байнама ана асиру фил джанна», ша ялсаман чу вигинчу хенахь, то есть стигала хьалаваьккхина, ялсаман чу вигинчу хенахь, шена цхьа татол гира боху. Татол гира боху, «хьафатаху къибабу дуррил мужавваф». И цунна оцу татол гоьнде юй, цунна гоьнде, цунна йистош юй, оцу йистоша бриллиант я, масалан, жемчугах дара боху йистош. ТӀаккха: «Къулту, ма хаза, я Джабрил?» Ша цуьнга элира боху Джабраиле, хӀун татол ду аьлла. Цо элира шега боху, яра Кавсар олуш долу татол ду, сийлахьчу АллахӀ Дала хьуна делла бохуш долу. «Фа иза тӀибуху ва тӀинуху мискун азфар». Цу чохь долуш долу латта дуй, масалан, или цуьнан гоьндахь, цу хи бухахь латта хуьлу-кх, и латта миск санна цхьа цӀена хаза дара боху вай хӀинца ма-дийццара. Хаза хьожа йогӀуш дара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и ша Ибн Касиро дийцина, и ша оцу ялсаман чохь долуш долу татолашах дуккха а хьадисаш вовшах тоьхна цу тӀехь, цу тӀехь къамел дина Ибн Касиро. Ша и Кавсара цхьаболчара, цхьаболу Ӏеламнаха, Ибн Ӏаббасо олу, и Кавсар ша дика ду боху, хайр аьлла цо, иштта тафсир дина цунна. Кавсар ша татол доцуш, Дала цунна делла долу дика ду иза аьлла. ТӀаккха, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина иза татол хилар, кхечу хьадисехь: «УӀтитул кавсара», боху. «УӀтитул кавсара», шена сийлахьчу АллахӀ Дала Кавсар делла, и Кавсар муха ду хьуна аьлча, боху Делан Элчано. Имам Ахьмада дийцина хьадис ду яра: «Нахрун яджри Ӏала захрил ард». Лаьтта бухахь доцуш, латта тӀехула дӀадоьдуш татол ду иза, гоьндеш, и ша йистоша оцу жемчуго сацош йолуш цунна дуй. «Лайса маскъуфан», тӀетоьхна нагӀар дац цунна, «фадарабту бияди ила турбатихи», ша оцун чу куьг тоьхна, оцу татол чу куьг тоьхна, цу бухахь долу латта хьаьжира ша боху Делан Элчано, иза миска хьожа йогӀуша хаза дара боху, «ва хьасбауха луълуъ», цун гоьндахь хилла долу тӀулгаша, уьш луълуъах дара боху, луълуъ, бриллианташ санна, тӀулгаш ду-кх уьш. Иштта хаза татол ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена делла хилла долу и Кавсар. Иза ялсаман чохь долуш долу татол ду-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь, цун хазалла юьйцуша: «ХӀува нахрун аӀтани Аллаху фил джаннати», Дала шена ялсаман чохь делла долу татол ду иза, «турабуха миск», цунна латта миск хьожа йогӀуш ду, «мауха абьяд минал лабан», шурул кӀай хи долуш, шурул кӀай хи долуша, «ва ахьла минал Ӏасал», мозъял маьрза долуш ду иза, шурул кӀай ду иза, мозъял маьрза долуш. «Таридуху туюру аӀнакъуха мисла аӀнакъил джазур». Оцу татол гоьндахьа хьийзаш хьозанаш долуш, цунна тӀедогӀуш хьозанаш долуша, и хьозанаш муха ду аьлча, еха ворта йолуш, эмкал санна еха ворта йолуша хаза хьозанаш ду цунна гоьндахьа хьийзаш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха павлин санна муха хир дара, еха ворта йолуш. وقد ساق الحديث, дийцира, وأنهار الجنة ليست ماء فحسب боху. Ялсаман чохь долуш долу вайна дийцина долу татолаш хинах доцурш кхин а татолаш ду боху. ТӀаккха цу чохь хин татолаш ду, шура татолаш ду, тӀаккха малар татолаш ду, юха моз татолаш ду, цӀендина, цӀена хила долу, къегина хила долу моз. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь, сурат Мухьаммад чохь дуьйцу: «مثل الجنة التي وعد المتقون», боху АллахӀ Дала, ша ялсаман чохь оцу бусулбачу нахана хир ю аьлла йолу ялсаман чохь ду хьуна, боху АллахӀ Дала, ду хьуна татолаш, «من ماء غير آسن». Телхана доцуш цӀена хи дуй, телхана доцуш, леттина доцуш цӀена хих татолаш ду хьуна цу чохь. «وأنهار من لبن لم يتغير طعمه». Шура юй, чам хийцабалаза йолу, хӀинца яьккхина шура санна, шура татолаш ду хьуна цу чохь. «وأنهار من خمر لذة للشاربين». Малар чохь долуш татолаш ду хьуна боху, и малар муха ду хьуна аьлча, «لذة للشاربين», молчунна чӀогӀа мерза а ду хьуна боху и малар. «وأنهار من عسل مصفى». Цул тӀаьхьа боху, и моз татолаш ду хьуна боху, ялсаман чохь сийлахьчу АллахӀ Дала, مصفى, цӀандина хила долу моз дуй, чекх са гуш, хаза хила долу мозах татолаш ду хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина ду, иза дийцинарг аят дара, Мухьаммад сурат чуьра. Бахз ибн Хьакимс дийцина хьадис ду: «إن في الجنة بحر عسل», боху, «وبحر الخمر». Ялсаман чохь, муха оцунах ала, хӀинца море эр дуй вай цунах тахана, и цхьа хи лаьтташ меттигаш ю боху. Хи лаьтташ меттигаш ю, и цхьаъ моз лаьтташ меттиг ю, цхьаъ хи лаьтташ меттиг ю, цхьаъ шура лаьтташ меттиг ю, цхьаъ малар лаьтташ меттиг ю боху. Источникаш ю-кх уьш. ТӀаккха и море санна вовшахкхетта меттиг ю-кх, хи гуллуш меттиг ю-кх иза. И цу чохь долуш долу татолаш оцу тӀера охьадогӀуш ду боху, оцу меттигаш тӀера охьадогӀуш ду боху. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис чохь. ТӀаккха и иштта яра моззий, хий, маларий, шурий татолаш дара. ТӀаккха шайн оцу гуллуш метти тӀера охьадогӀуш. Иштта барикъ олуш татол ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехина, иза ялсаман неӀарш йолччера татол ду. ТӀаккха вай элира-кх, масалан, Делан некъа тӀехь гӀазотехь дӀакхелхина болу нах, уьш оцу Ӏарш кӀелахьа Ӏаш долу хьозарчий оцу клюв чохь хир бу аьлла элира-кх вай. И хьозарша оцу татол тӀе ло хьийзар долуш ду боху. И татол ялсаман неӀарш хьалха долуш долу татол ду боху иза. Иза имам Ахьмада далийна хьадис чохь деана ду: «الشهداء على البارق», аьлла-кх Делан Элчано. ШахӀидаш, Делан некъа тӀехь дӀакхелхина болу нах, барикъ олуш долу татол гондахь хир бу хьуна, иза ялсаман неӀарш йолччера татол ду хьуна, «في قبة خضراء», и беццера хилла йолу тоьхна царна палаткаш эр ду вай цунах, беццера оцу хӀуманаш чохь хир бу хьуна уьш, «يخرج عليهم رزق من الجنة بكرة وعشية». Ялсаман чуьра арахоьхьуш, шайн ризкъ а долуш, Ӏуьйранний, суьйранний шозза, ялсаман чуьра арахоьхьуш ризкъ а долуш Ӏаш хир бу хьуна уьш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Делан некъа тӀехь дӀакхелхина болу нах. Иза татолаш хьокъехь Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн сецца деанарг ду. Татолаш хилар ялсаман чохь, уьш хаза хилар, уьш цӀена хилар, уьш маьрза хилар, тӀаккха цара бӀаьрг бузош хилар, иза вайна дийцинчух Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деанарг ду. Кху тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. Цул тӀаьхьа вай и хи хьалдолуш йолу меттигаш юьйцур ю вай, источник олу цунах, татол доцуш источникаш юьйцур ю вай, Дала Къуръан чохь хьахийна йолу, ялсаман чохь йолуш йолу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.